Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain, iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Joven sira halo protestu kontra situasaun falta uma iha Lisboa. Governu Arjentina kontinua buska ba submarinu ne'ebé lakon iha Novembru tinan kotuk. Koreia Súl hala'o festa kultura nu'udar abertura ba Jogu Olímpiku Invernu. Ita hahú ho primeira notísia. Joven sira halo protesta kontra situasaun falta uma iha Lisboa. Tuir informasaun husi joven sira ne'ebé halo protestu ne'e, sira okupa uma mamuk iha sidade Lisboa ne'ebé pertense ba governu, hodi hatudu sira-nia revolta kontra folin no falta uma atu hela iha sidade Lisboa. Quem ocupou este prédio foi um grupo de jovens e não tão jovens, pessoas que se conhecem de várias iniciativas políticas, outras, e decidimos ocupar este prédio precisamente para chamar a atenção para esta questão da habitação em Lisboa. Não só para nos queixarmos relativamente aos preços, mas também para procurar promover outras formas e novas formas de lidar com este problema. Decidimos ocupar este prédio, a ocupação, enfim, foi simbólica no sentido que procurou chamar a atenção para isso, mas também procurou desenvolver precisamente um projeto para dinamizar este espaço e para procurar que ele fosse, para que ele regressasse a um uso comum. O que aconteceu foi que neste momento ainda está apenas uma pessoa a ficar na casa, essa pessoa saiu para tratar dos seus assuntos e quando voltou já estava a polícia municipal e a PSP a despejar a casa. Maske okupasaun ne'e ilegál, grupu joven sira-ne'e hala'o remodelasaun ba fatin refere, hodi bele uza atu hela, no mós bele aluga atu hetan osan ba sira-nia kampaña no protestu. Íamos apresentar amanhã, provavelmente vamos apresentar amanhã, procurava pegar nos programas que existem de arrendamento convencionado e procurar torná-lo mais acessível e mais aberto. O nome que encontramos foi a cota comum de habitação, e que passa precisamente por pegarem nestes fogos que estão vazios, estão entregues à especulação imobiliária, e procurar arranjar maneiras de formar coletivos que os dinamizem e principalmente que procedam à habitação. Maibé autoridade sira husi munisípiu Lisboa, hamutuk ho Polísia Seguransa Públika, halo dezokupasaun ba uma refere, no taka odamatan uma nian, hodi nune'e joven sira labele tama fila fali. Konflitu entre populasaun Palestina ho autoridade sira husi Israel rezulta vítima barak husi parte rua. Hafoin desizaun husi Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, hodi rekoñese sidade Jerusalém nu'udar kapitál Israel nian, iha fulan Dezembru liubá, palestinianu sira la simu desizaun ne'e, no revolta kontra polítika sira husi Israel iha Cisjordania no provoka konflitu ho autoridade sira. اليوم اللي بصير خطوة احتجاجية ضد سياسة الاحتلال، ضد الأهالي العيسوية، من عملية إغلاق. Ohin loron, iha protesta kontra polítika sira husi Israel ba ema sira ne'ebé hela iha Isawiya. Hanesan bainhira sira taka dalan no halo invazaun ba aldeia, hodi bandu ema labele vizita ba Jerusalém no bairru sira seluk. Iha ne'e, sira halo hanesan militár iha kampu ezérsitu nian. تركيا العيسوية بيتعاملوا مع العيسوية اللي هي معسكر جيش لهم. Tuir informasaun husi Forsa Defeza Israel, atake sira-ne'e kontra terrorista pertensente ba grupu Hamas, no sira informa grupu ne'e mak responsavel ba violénsia iha faixa de Gaza. Sira sei fó prizaun ba terrorista sira ne'ebé iha planu atu halo atake kontra Israel. The Israeli National Police, Border Police and Counter-Terrorism, the Yamam. Polísia Nasionál Israel, Polísia Fronteira no Kontra Terrorizmu, atu bele hetan terrorista sira ne'ebé halo atake mortál oho rabinu ida iha semana tolu liubá. Rezultadu ba operasaun ne'e, terrorista ida mate. La iha rejistu ba vítima ruma husi polísia sira, no operasaun kontra terrorizmu sei kontinua nafatin iha área sira hotu iha Israel. Areas of Israel. Konflitu entre populasaun palestinianu no autoridade husi Israel rezulta ona ema barak mate, no loron-loron númeru vítima kontinua aumenta, inklui estragus ba uma no fatin públiku sira. Iha prosesu julgamentu ba jornalista na'in-rua husi Reuters, sasin husi polísia Myanmar hateten sira sunu ona nota deklarasaun ne'ebé hakerek iha tempu halo kapturasaun. Ekipa polísia Myanmar ne'ebé kaptura jornalista Reuters na'in-rua iha fulan Dezembru liubá hateten, nota deklarasaun ne'ebé sira hakerek wainhira halo kapturasaun la iha tanba sira sunu tiha ona. Polísia sira la fó razaun kona-ba nota deklarasaun ne'ebé sira sunu. Dokumentu ne'ebé haruka ba tribunál hanesan meiu ida kontra ami. Ami hanoin ne'e la justu mai ami. Maibé ne'e la'ós faktus ne'ebé ami-nia testemuña uza. Wa Lone ho idade 31 no Kyaw Soe Oo ho idade 27 hetan kapturasaun iha loron 12 fulan Dezembru liubá, hafoin polísia na'in-rua fó kópia dokumentus lubuk ida iha restaurante ida iha Yangon. Wainhira provadu, jornalista na'in-rua ne'e bele hetan prizaun durante tinan 14. On the 12th of December last year, Reuters journalists Kyaw Soe Oo and Wa Lone Ami la satisfás ho desizaun ba jornalista Reuters rua iha Myanmar. Hafoin desizaun ikus husi tribunál, ami husu ba tribunál atu liberta jornalista na'in-rua. Jornalista Kyaw Soe Oo ho Wa Lone hetan detensaun iha loron 12 fulan Dezembru tinan 2017. Hafoin konvida ba vizita polísia sira iha restaurante Yangon, Myanmar. Relasiona ho relatóriu espesiál husi Sekretáriu Jerál kona-ba liberdade espresaun iha Myanmar, no sira seluk ho ami liberdade espresaun iha Estadu Myanmar. Expression on Myanmar and many others, we're alarmed at the serious erosion of freedom of expression in Myanmar. Portavós Nasoins Unidas ne'ebé trata asuntu direitus umanus, Rupert Colville, husu ba autoridade Myanmar atu liberta jornalista na'in-rua ne'e. Embaixadór Estadus Unidus ba Nasoins Unidas iha asuntu dezarmamentu nian, Robert Wood hateten, Koreia Norte akuza ona Estadus Unidus Amérika atu halo atake preventivu hasoru Pyongyang. Iha konferénsia ida iha Jenebra kona-ba dezarmamentu ne'ebé organiza husi ONU, Koreia Norte responde hodi fó kulpa ba Washington, no akuza Estadus Unidus Amérika iha intensaun hakarak aumenta konfrontu, tanba haruka ona porta-aviões ba iha Península Koreia. Iha enkontru ne'e, Embaixadór Estadus Unidus Amérika ba dezarmamentu, Robert Wood, hateten, Koreia Norte tenke iha verifikasaun no elimina nia programa nukleár, hodi fó liberdade iha Península Koreana. North Korean officials insist that they will not give up nuclear weapons, and North Korea may now be only months away from the capability to strike the United Líder Koreia do Norte kontinua mantein programa arma nukleár, no ameasa iha tempu besik, Koreia do Norte ho nia arma nukleár sei ataka Estadus Unidus ho nia aliadu sira. Konsekuénsia, NPR hateten, proibisaun programa nukleár Koreia do Norte iha podér ba halo verifikasaun no halakon programa nukleár. Rúsia, Xina no Koreia do Norte kontinua aumenta programa nukleár no estratéjia seguransa ba sira-nia nasaun, no kazu balun buka tuir dezenvolvimentu programa nukleár, hodi labele fó ameasa ba nasaun seluk iha Pasífika. As a result, today's security environment is more dynamic, complex, demanding, and threatening than any since the end of the Cold War. Robert Wood la ko'alia detalle kona-ba ameasa Koreia Norte nian ba Amérika, maibé nia akuza Koreia Norte fó ameasa katak sei halo atake no arma nukleár ba territóriu Estadus Unidus Amérika iha tempu besik, ho razaun Washington impede nia dezenvolvimentu arma nukleár. Governu Arjentina kontinua buska ba submarinu ne'ebé lakon iha Novembru tinan kotuk. Sira promete sei fó rekompensa ba kompañia privadu ne'ebé konsege hetan submarinu refere. Durante enkontru entre Prezidente Arjentina, Mauricio Macri, ho família membru tripulasaun submarinu ne'ebé lakon, nia informa, buska ne'e sei kontinua, no governu sei oferese rekompensa di'ak ida ba kompañia privadu sira ne'ebé hetan submarinu ne'e. Dijo, se compromete a, lo único concreto que nos puede decir es Buat ne'ebé loloos nia hateten ba ami maka sira sei selu rekompensa ida. Nia fó-hatene ba ami kona-ba montante rekompensa ne'e ba kompañia privadu sira ne'ebé halo parte ba buska submarinu nian. Prezidente sei informa situasaun ne'e atu la'o lalais, tanba ne'e ami lalika hein kleur tan. Maibé ami bele iha resposta ruma iha semana ida-ne'e nia laran. Esperar más que posiblemente en esta misma semana. Hizo algún tipo Submarinu ne'e lakon iha fulan Novembru liubá, hamutuk ho nia tripulante na'in 44 iha tasi laran, maske operasaun buska no salvamentu nasionál no internasionál to'o agora seidauk iha informasaun ruma ba dezaparesimentu ne'e. Tan ne'e, Arjentina kria ona komisaun foun ida iha Kongresu ne'ebé hetan fiar atu investiga kauza ba dezaparesimentu submarinu. Vise-Prezidente Estadus Unidus Amérika hala'o vizita ba Japaun no Koreia Súl hodi diskute situasaun nukleár iha Koreia Norte. Vise-Prezidente Estadus Unidus Amérika hala'o vizita ba Japaun iha semana ne'e nia laran. Iha vizita ne'e nia hasoru malu ho Primeiru-Ministru Shinzo Abe hodi ko'alia kona-ba programa nukleár Koreia do Norte nian. Nia mós informa Estadus Unidus Amérika la ta'uk atu fó sansaun barak liután ba Koreia do Norte hodi nune'e bele hapara sira-nia programa nukleár. We are ready for any eventuality. The United States of America. Ami prontu ba kualkér situasaun. Estadus Unidus Amérika buka beibeik pás. Ami sempre halo esforsu atu bele di'ak iha futuru. Ema hotu iha Amérika hatene. Ita tenke hatudu ba ita-nia adversáriu kona-ba ida-ne'e. Ita mós iha opsaun hotu ne'ebé iha meza leten. Pence mós halo vizita ba baze militár Estadus Unidus Amérika iha Japaun, hamutuk ho nia komitiva, inklui nia ferik-oan Karen Pence, molok hala'o nia viajen ba Koreia do Norte, atu nune'e bele partisipa iha serimónia abertura ba Jogu Olímpiku Invernu iha sidade Pyeongchang. We will not allow North Korea to hide behind the Olympic banner the reality that they enslave their people and threaten the wider region. Ami sei la permite propaganda husi Koreia Norte atu estraga mensajen di'ak no imajen Jogus Olímpikus nian. Ami sei la permite Koreia Norte atu subar nia hahalok iha bandeira olímpika nia kotuk. Tanba loloos ne'e sira halo povu hanesan eskravu no halo ameasas ba mundu tomak. And irreversible denuclearization. Mike Pence iha nia vizita ne'e, nia mós lidera delegasaun husi Estadus Unidus Amérika ba Jogu Olímpiku Invernu. No iha nia komitiva lori Fred Warmbier, aman husi estudante Otto Warmbier, ne'ebé autoridade sira husi Koreia do Norte oho hafoin hetan prizaun. Pence ho nia atitude ne'e hakarak hatudu ba mundu kona-ba krime sira ne'ebé Koreia do Norte halo, no mundu labele haluha situasaun sira-ne'e, maski iha Jogu Olímpiku Koreia do Norte hakarak dame ho Koreia do Súl. Hospital Santa Maria Lisboa kontrata enfermeiru foun atu hahú konsulta hodi hapara gravidez. Tuir informasaun husi administrasaun Sentru Ospitalár Lisboa Norte, sira hahú konsulta ba dahuluk ba inan sira ne'ebé hakarak hapara sira-nia gravidez. Hoje retomamos, conforme tinha sido publicamente afirmado, retomamos as primeiras consultas de IVG. Mantivemos sempre a nossa atividade em IVG, mas nesta situação, como em outras, sempre que está em risco, ou pelo menos que é afirmado que há risco, temos que tomar medidas extraordinárias e às vezes aquelas que não gostamos de tomar, ou seja, como foi o caso, dar orientação que sempre que não tivéssemos capacidade de resposta, devíamos enviar as utentes que nos procuram para uma primeira consulta de interrupção voluntária da gravidez, enviá-las para entidades que estão contratualizadas com o Serviço Nacional de Saúde e pelo Serviço Nacional de Saúde licenciadas, ou seja, com qualidade. Sira hala'o kontratasaun ba enfermeiru espesialista iha saúde inan no obstetrista, atu nune'e bele ajuda inan sira iha eskola ne'ebé sira hili hodi hahú sira-nia servisu ne'e. Em curso um processo de recrutamento de enfermeiros especialistas, tínhamos em curso um processo também de seleção de enfermeiros especialistas para trabalharem connosco, designadamente na urgência. Esse processo terminou no tempo que estava previsto, ou seja, durante o mês de janeiro, e temos neste momento já 160 horas para prestação de serviços em urgência e temos oito contratos a aguardar a autorização final no Ministério das Finanças, ou seja, teremos agora em fevereiro 160 horas que correspondem a quatro enfermeiros a tempo integral, 160 horas na urgência e teremos também oito novos enfermeiros especialistas a trabalhar connosco. Situasaun ba kontratu foun sira ne'ebé akontese tanba iha númeru uitoan de'it ba enfermeiru sira ho espesialista no sira ne'ebé iha halo protestu iha tempu veraun liubá, hodi nune'e hapara sira-nia servisu nu'udar espesialista. Interrupsaun voluntária ba gravidez ka hapara isin-rua, hanesan situasaun ida ne'ebé lei Portugal nian permite dezde tinan 2007. Hafoin iha referendu ida no ema sira hili opsaun ida-ne'e. Hospital Santa Maria Lisboa realiza sirurjia transplante rin ba dala 1000. Hospital Santa Maria hahú ba dahuluk sira-nia sirurjia ba transplante rin iha tinan 1989 to'o tinan 2018. Sira konsege halo sirurjia ne'e ba dala 1000. Nós atingimos o número 1000 e já festejamos o número 100, já festejamos o número 500, agora estamos a festejar o número 1000, que é um número que tem culturalmente um significado muito particular. Tuir informasaun husi profisionál sira iha área refere, situasaun ne'e di'ak tebes no iha signifikadu boot ida ba sira-nia servisu. Depois de muitos anos de trabalho, não é? Desde 1989, quando começamos com o transplante renal aqui no Hospital de Santa Maria, e depois de uma curva de aprendizagem, que fomos fazendo poucos transplantes, progressivamente fomos tendo estratégias mais adequadas, enfim, à nossa realidade, aumentamos o número de transplantes e, finalmente, chegamos anteontem ao número 1000. Iha Hospital Santa Maria, aleinde sirurjia ba transplante rin iha ema boot sira, dezde tinan 1995, sira mós hala'o sirurjia ne'e ba labarik sira. Iha tinan 2017, ospitál ne'e realiza sirurjia hamutuk 65, ne'ebé signifika aumentu 50% kompara ho tinan sira liubá. Autoridade sira iha Peru salva manu-fuik atus resin. Manu-fuik hirak ne'e atu fa'an ilegál ba nasaun estranjeiru sira. Manu-fuik kór kinur 500 resin ne'ebé trafikante sira fa'an ilegál hetan salvasaun iha Peru, hafoin halo operasaun konjunta ba transporte iha sidade Arequipa, súl Peru. Funsionáriu alfándega ne'ebé trata ba asuntu vida selvajen hateten, manu ne'ebé sira prende sofre dezidratadu, trauma no hamlaha, metade husi manu ne'e barak mak mate. Son 500, aproximadamente 500 avecitas que se Manu besik 500 mak prende husi funsionáriu sira wainhira trafikante sira lori mai sidade Lima, hodi lori fila fali ba sira-nia habitat. Relasiona ho manu sira-ne'e, balun la iha hahán no bee. Pequeñas, sin agua, sin alimento. Iha operasaun konjunta ne'e, kaptura mós suspeitu sira, inklui prende manu pinguin rua no lenuk balun. En un restaurante turístico en la zona de Barranca. Wainhira ami halo revista ba restaurante turístika ida iha Barranca, pinguina ki'ik rua, lenuk motelu rua, no lenuk amarela balun. Psicológica, la fiscalía del lugar. Tuir informasaun, manu sira ne'ebé resgate sei lori fila ba sira-nia habitat. Jerente akuáriu ida iha Japaun selebra loron Valentine ba animál sira ne'ebé sira hakiak. Asaun sira ne'ebé hala'o iha Sunshine Akuáriu ne'e atu hatudu animál sira mós selebra loron Valentine, hanesan baibain ema halo iha loron 14 fulan Fevereiru. Tuir komisaun organizadora, asaun ne'e sei halo durante semana ida molok loron Valentine. 企画の内容として Semana ida ami selebra festa ba espésie sira iha akuáriu ne'e, no fó hahán espesiál ba ikan sira iha akuátiku. Jerente sira lidera animál tasi hodi hatudu asaun oioin ba ema sira ne'ebé asiste, hanesan fó hahán jelu no kaer liman ho forma korasaun no seluk tan. Ami hotu kontente atu haree objetu sira ho forma fuan iha loron namoradu iha arredór akuáriu ne'e. Membru komisaun organizadora hein, durante preparasaun to'o selebrasaun loron Valentine, vizitante besik 48.000 mak sei vizita akuáriu ne'e. Desvalorizasaun osan kwanza iha Angola aumenta liután krize ekonómika iha nasaun refere. Populasaun imigrante sira iha Angola, liuliu husi Portugal informa, desvalorizasaun osan kwanza hanesan ezemplu ida ba hamonu tempu di'ak ne'ebé uluk Angola hasoru ne'ebé koñesidu hanesan El Dorado. Tan ne'e, imigrante barak mak hili atu fila ba sira-nia rai, tanba sira lakon osan bainhira investe nafatin iha nasaun Angola. Esta medida em janeiro, que nós já sabíamos que mais tarde ou mais cedo iria acontecer, e se calhar não vai ficar por aqui, sim, fez com que as pessoas, se calhar algumas delas, antecipassem os seus regressos a Portugal, sem dúvida alguma. Imigrante sira husi Portugal informa, sira-nia situasaun la'ós hanesan iha tinan lima liubá, tanba krize ne'ebé nasaun ne'e hasoru. Com os preços a aumentarem todos os dias, fez-nos mudar alguns hábitos. Quer dizer, se antigamente fazíamos convívios no restaurante, agora fazemos convívios na casa uns dos outros, porque é uma forma de gerir, poupar dinheiro. Isso é logo à partida. Pá, e ficar mais vezes em casa, porque é tudo extremamente caro, muito caro. Aleinde ne'e, folin ba sasán sira mós aumenta liután. Hanesan folin foos iha tinan 2017, ho kilo ida ho folin 150 kwanza, iha Janeiru aumenta ba 250 kwanzas, no mós produtu sira seluk. Situasaun ne'e difikulta mós populasaun sira-nia moris, no mós komersiante sira. Antes tínhamos peixe de 500 kwanzas, agora já não tem, só de 1000 para cima. Tá-se mal. De cada dia que passa, mais crise, mais fome, mais fome. Muito preocupante, é alarmante mesmo. A coisa que tenta evitar a crise é o emprego. Não há emprego, não há trabalho, então quando não há trabalho, não há como sobreviver. Os que estão a trabalhar, não há salário. Tudo isso afeta. Iha fulan Janeiru, desvalorizasaun osan kwanza aumenta ba porsentu 25, kompara ho osan euro, ne'ebé signifika menus osan euro 700 iha saláriu imigrante nian no mós populasaun lokál. Turista sira elojia ho bee kaskata iha Guizhou ne'ebé transforma ba jelu. Bee iha kaskata ne'ebé sai jelu atrai turista sira ba sidade Bize hodi bele haree paizajen furak ne'e. Kaskata ho naruk metru 25 to'o 30, ho nia luan metru 10, ho paizajen naturál iha foho. 这个冰湖太漂亮了，我们从北拉 Ami la'o kuaze oras 2 nia laran, husi Baima, hodi mai haree diretamente paizajen ne'e. Molok ne'e, ha'u nunka haree espetákulu hanesan ne'e. 从来没看到过。 Paizajen ne'e hatudu jelu iha kaskata hanesan estátua kristál. Drone ne'ebé bele tula pasajeiru semo ba dahuluk iha Xina. Drone ho naran Ehan 184 hahú nia viajen ba dahuluk ho pasajeiru ida iha sidade Guangzhou, Xina. Kompañia kria drone ne'e ho objetivu atu bele fasilita deslokasaun ema, liuliu bainhira mosu engarrafamentu iha dalan no seluk tan. 以前的所有的传统的飞行器呢，它都不能做到全。 Drone ne'e bele ajuda ema sira bainhira iha engarrafamentu iha dalan, no mós iha situasaun sira seluk, hanesan atu halo resgate iha emerjénsia ruma, tanba ita bele tula moras sira ba ospitál. Ita bele uza atu promove turizmu, bainhira semo husi fatin ida ba fatin seluk. 科幻片的这种飞行场景，离普通人现在非常非常近了。 Atu uza drone refere, pasajeiru sira presiza tama de'it ba drone laran, no kesi sintu seguransa, tanba drone nia sistema semo automátiku. Kind of, you know, help people to avoid the La iha veíkulu ida ne'ebé bele semo rasik ho sistema tradisionál. Maibé, iha teste ohin loron, drone ne'e konsege semo rasik. Hanesan loloos iha filme sira ne'ebé baibain ita haree, no agora bele ona. You know, fly from one island to the other. Drone ehan 184 uza de'it eletrisidade no bele tula ema ida de'it, ho nia pezu to'o kilograma 100. Ninia viajen ho durasaun minutu 23, bele semo ho velosidade kilómetru 100 kada oras. Tuir informasaun husi kompañia, molok halo viajen ba dahuluk, sira halo uluk teste 1000 iha fatin no kondisaun oioin ho susesu. Kompañia ehan mós informa, drone sira-ne'e sei fa'an iha merkadu iha tinan ne'e nia laran, maibé seidauk iha informasaun kona-ba nia folin. Governu Xina divulga dokumentu estratéjika dezenvolvimentu ne'ebé sei konsentra liu iha setór agrikultura no saúde. Estratéjia vitalizasaun rurál ne'e hanesan proposta ba dahuluk ne'ebé konsidera hanesan aspetu prinsipál ba dezenvolvimentu ekonomia modernizada ne'ebé publika husi Komité Sentrál Partidu Komunista Xina. Polítika Governu Komunista Xina ho objetivu atu loke servisu barak liután iha área rurál hodi fó oportunidade ba populasaun iha aldeia atu dezenvolve ekonomia sustentável. Husi servisu ne'ebé sira halo, sira-nia família sei hetan benefísiu no bele sai riku. Sira iha konfiansa atu kombate númeru kiak liuhusi sira-nia esforsu. Estratéjia ne'ebé deskreve iha dokumentu ne'e hanesan tarefa istóriku ne'ebé importante atu alkansa objetivu modernizasaun hodi fó prosperidade ba komunidade iha área rurál. Iha dokumentu ne'e mós deskreve katak Xina sei la dezenvolve bainhira la halo modernizasaun ba setór agrikultura iha área rurál. 这个富裕啊，不仅仅是指你自己的 Bem-estar ne'e la'ós refere de'it ba rendimentu familiár ka rendimentu pesoál, maibé ne'e envolve mós ba finansas públikas, hodi fornese ba servisu públiku no seguransa sosiál, atu nune'e bele halo poupansa ba orsamentu. Rendimentu ne'e la tama ba lista saláriu nian, maibé ida-ne'e aspetu importante atu garante vida bázika. Iha tinan 2020, Xina sei estabelese kuadru institusionál no sistema polítika hodi kombate númeru kiak no mós hamlaha iha Xina. Aleinde ne'e, sei lansa mós sistema seguru saúde báziku hodi hamenus kustus médiku ba agrikultores no sei tau prioridade liu ba dezenvolvimentu edukasaun rurál hodi hadi'a di'ak liután kondisaun bázika ba eskola vulneravel. Iha tinan 2035, Xina sei implementa planu integrasaun urbana ho rurál, ne'ebé sei konsidera hanesan progresu desizivus ba modernizasaun agrikultura, hodi transforma aldeia ba sidade, atu nune'e bele fó oportunidade ba populasaun sira hodi asesu ba servisu públiku. Estadus Unidus Amérika lansa fogete ba dahuluk iha sidade Florida, ho medida boot liu iha mundu ne'ebé iha kapasidade bele tula karreta ida. Lansamentu ba dahuluk ba fogete boot liu iha mundu husi kompañia SpaceX, ho naran Falcon Heavy, ninia velosidade kilómetru 11 por segundu, tula karreta ida ba espasu besik planeta Marte. I'm still trying to absorb everything. Ha'u sei la fiar ba buat sira-ne'e, no ha'u haree hanesan buat ida ne'ebé la eziste. Maibé ida-ne'e akontese duni. I've ever seen, literally, ever. Tuir informasaun husi organizasaun, teste ne'e hala'o ho di'ak no iha futuru, sira hakarak hala'o misaun sira ba planeta Marte, no mós bele transporta ema sira ba fatin ne'e. That is a tough question. I'm not Pergunta ne'e difisil, tanba ha'u la hatene no la iha planu atu bele halo viajen ida ba espasu. Ha'u hakarak loron ruma atu bá, maibé ha'u mós hakarak fila kedas ba mundu. Ha'u lakohi hela metin iha espasu. Hanesan mós Elon dehan. Ha'u mós hakarak bá Marte, maibé la'ós agora. Fogete ho nia naruk metru 70 bele tula to'o pezu tonelada 66, hodi nune'e bele tula sasán sira ba espasu, hanesan satélite boot sira no iha futuru bele tula mós ema. Sientista sira deskobre ema ba dahuluk iha Grã-Bretanha ho nia modelu isin no fuuk metan ho matan azúl. Mate-ruin antigu liu iha mundu, koñesidu ho naran Cedar Man, ne'ebé hetan iha Grã-Bretanha. Tuir teste ba DNA hatudu katak ema ne'e iha isin mutin no fuuk metan no matan azúl. I've been studying the Cheddar Man skeleton for more than 40 years, so it's incredible now to have the DNA data. Hanesan imi hatene, iha tinan 40 nia laran mak ha'u estuda mate-ruin Cedar. Situasaun ne'e kapás tebes, bainhira teste DNA hatudu nia fuuk metan no matan azúl. Ha'u hakfodak no sente impresionante bainhira haree kór ne'e metan. Buat ida ne'ebé ita hotu la hanoin. Iha DNA, ita mós konsege hatene nia la hemu susubeen bainhira nia adultu. Buat sira-ne'e di'ak tebes ba ita-nia estudu, no ita bele komprende saida mak akontese iha tinan rihun 10 liubá, iha Grã-Bretanha. Maybe dark hair, but fairly pale skin, possibly blue eyes. And what we've got is a quite Ohin loron fíziku sira husi europeu mak isin kulit mutin, maibé iha estudu ne'e bele komprova ida inísiu ba mundu la'ós hanesan ne'e. And of course, it's very striking for a 10,000-year-old human. Our expectations are few. Situasaun ne'e impresionante tebes ba ema ida ho idade rihun 10 resin. Ita-nia ideia iha tempu sira liubá mak ema ne'e iha fuuk metan no isin kulit mutin no bele iha matan azúl. Maibé hafoin halo teste ba DNA, ita bele haree kombinasaun ne'e la'ós. Nia iha fuuk metan nakdulas, isin mean, isin metan no matan azúl. Investigasaun ne'e hala'o iha Muzeu Istória Naturál iha Londres, ne'ebé hala'o ezibisaun ba mate-ruin ne'e. Mate-ruin Cedar nian hetan iha tinan 1300 iha sidade Somerset, no tuir istória, nia halo parte ba beiala sira ne'ebé imigra husi Europa iha era jelu nian. Pintór Eric Lopresti fó koñesimentu ba efeitu husi arma nukleár liuhusi pintura úniku no orijinál. Iha sidade Nova Iorke, pintór Eric Lopresti halo pintura orijinál kona-ba arma nukleár hodi bele fó koñesimentu ba ema kona-ba saida mak bele akontese iha esplozaun ho arma nukleár. This is actually what nuclear tests usually look. Ida-ne'e mak teste nukleár iha Estadus Unidus Amérika. Sira la'ós hanesan kalohan ho nia modelu kogumelu. They don't look like mushroom clouds, or they didn't. Iha nia pintura, Eric hakarak hatudu mós kona-ba importánsia servisu husi sientista sira. And these things are something that we've created as a culture that are incredibly Buat sira-ne'e hanesan sasán ne'ebé ita kria nu'udar kultura perigoza ida. Maibé iha mós motivu esperansa ba pás iha mundu. Tan ne'e ha'u nu'udar artista ida ne'ebé la'ós polítiku no sientista, hakarak hatudu ba ema sira traballu sira ne'ebé ema no grupu ida nu'udar sientista no enjeñeiru sira halo. That groups of people who are Eric Lopresti moris iha Washington, besik fatin ne'ebé sientista sira halo plutóniu no nia aman rasik servisu iha fábrika ne'e. Ninia arma nukleár sira halo ho intensaun atu ajuda umanidade, la'ós atu destroi, tan ne'e nia pintura hatudu ida-ne'e. Espozisaun ba nia pintura sei realiza iha loron 5 fulan Abríl to'o loron 26 fulan Maiu iha Nova Iorke. populasaun sira iha Washington harii klube hanaran Tuda ba Liu atu bele halakon stress. Atividade ne'e nu'udar forma desportu foun iha Estadus Unidus Amérika, no ema ne'ebé partisipa eventu ne'e barak liu mak mai husi família divorsiada. Say what I'm really thinking about. Ne'e interesante tebes, ha'u dehan ba ita, labarik mane sira hirus wainhira sira la konsege. No sira la liga ho buat sira-ne'e, sira sai frustradu. No to'o pontu ida ne'ebé sira lakohi rona konsellu husi ema seluk. Evil people. Eventu ne'e kria tuir tradisaun Kanadá iha tinan 2014, no atualmente iha ona sentru 16 iha norte amerikanu. Hafoin partisipa iha asaun Tuda ba Liu, partisipante sira kontinua hala'o festa iha bar ne'ebé oferese serveja ba malu. Populasaun Manchester selebra aniversáriu asidente aviaun iha tinan 1958, ne'ebé hamate jogadór na'in-ualu husi Manchester United. Ema rihun resin partisipa iha serimónia memoriál ba dala 60 aniversáriu asidente aviaun ne'ebé hamate ema na'in 23, inklui jogadór husi ekipa Manchester United iha sidade Manchester no mós Munique. Serimónia memoriál ne'e inklui hala'o silénsiu iha oras aviaun monu no mós plaka ho indikasaun asidente nian. Even though we're not old enough to. Maske ha'u-nia tinan sei ki'ik no ha'u la lembra situasaun ne'e, maibé ha'u-nia família sira sei lembra. Tanba ne'e ami hakarak hatudu ba klube no mós ba ema sira iha mundu tomak, buat di'ak hotu iha ami-nia klube, no atitude di'ak husi ema alemaun sira ba situasaun ne'e iha tempu liubá no agora. Club it is, and how fantastic the Germans were, and still are. It's part of our heritage. Ida-ne'e mak ami-nia eransa. Ida-ne'e mak hatudu katak ami halo duni parte ba Manchester United. Imi bele haree, ema barak mak partisipa iha serimónia ne'e. Buat hirak-ne'e akontese iha ami-nia família. Sira tenke metin nafatin, maske situasaun ne'e bele akontese de'it iha tinan ne'e nia laran. Maibé ami kontinua selebra no fó omenajen no respeitu ba vítima sira. Tan ne'e, ohin loron ha'u mai partisipa iha ne'e. Today, just to pay my respects to the babes. Vítima sira inklui mós jornalista na'in-ualu, membru na'in-tolu husi ekipa Manchester United, no mós membru tripulasaun na'in-rua no pasajeiru na'in-rua. Iha tinan 1958, antes asidente ne'e, ekipa Manchester United konsege hakat ba meia finál Kampeonatu Europeu, no sira buka atu manán ba dala tolu tutuir malu iha Kampeonatu Premier League. Artista sira reabilita merkadu abastu iha Méxiku. Reabilitasaun ne'e inklui dezeñu artístiku sira. Merkadu Abastu Méxiku organiza programa Moru Sentrál hodi reabilita muralla 32 iha merkadu ne'e. Reabilitasaun ne'e halo husi artista nasionál no internasionál ho dezeñu artístika ne'ebé relata kultura no vida povu Méxiku iha tempu pasadu. Merkadu ne'e konsege fa'an produtu báziku besik tonelada 32 kada loron. México es folclore, es gente, es cultura. Méxiku ne'ebé koñesidu ho nia ema, kultura, dansa folklore no nia hahán. Merkadu Abastu ho nia luan ektares 327, ne'ebé akumula ema hotu iha nasaun ne'e. Tan ne'e projetu murál dahuluk iha ne'e, hodi hatudu katak muralizmu kontinua eziste, no kontinua moris no sai mekanizmu ba transformasaun sosiedade. Transformación para la sociedad. Merkadu Abastu sai merkadu prinsipál iha sidade Méxiku, ne'ebé fa'an produtu hotu iha mundu, hanesan mós merkadu tradisionál. Estamos en el lugar del país en donde viene, yo creo, la mayor diversidad. Ami iha nasaun ne'ebé nakonu ho diversidade boot iha mundu. Iha merkadu Abastu ami la hanoin de'it kona-ba kultura husi Nova Iorke ou Miami, Alemaña, sidade boot sira iha Europa, maibé arte ne'e bele iha Iztapalapa no merkadu abastu. Puede estar en Iztapalapa, en la central de abasto de la Ciudad de México, ¿no? Merkadu ho luan ektares 327 ne'e akumula negosiante besik 2000. Muzeu ida iha Madrid loke ofisialmente espozisaun atu fó omenajen ba eskritór koñesidu Fernando Pessoa husi Portugal. Tuir informasaun husi subdiretór muzeu, Liurai Feto Sofia, iha Madrid, espozisaun ne'e ho intensaun atu hatudu ba públiku kona-ba dokumentus, imajen no sasán sira seluk ne'ebé reprezenta eskritór famozu no koñesidu Fernando Pessoa. Sendo o Museu Reina Sofia um museu que conta a história da arte do último século a partir de outras possibilidades de interpretação, pelo facto de o museu estar em Espanha, num contexto muito particular, um contexto que, de certo modo, era periférico aos centros artísticos de então, como, por exemplo, Paris. Isso faz com que uma vanguarda portuguesa, que é, de certo modo, protagonizada por Fernando Pessoa, seja extremamente interessante de apresentar e de interrogar. Porque Fernando Pessoa contrapõe conceitos seus, vanguardas suas, a que ele dá o nome de interseccionismo ou de sensacionismo, aos modelos dominantes que chegavam de Paris, como o cubismo ou como o futurismo. Portanto, interrogar o que é que isso foi e mostrar como todo um contexto artístico em Portugal se desenvolveu em articulação com as ideias que Fernando Pessoa manifestava nos seus textos publicados nas revistas da época é o objetivo desta exposição. Aleinde obra husi eskritór Fernando Pessoa, espozisaun ne'e sei hatudu mós obra husi eskritór sira seluk ne'ebé iha influénsia maka'as iha Portugal iha sékulu 20, hanesan José Almada Negreiros, Eduardo Viana no seluk tan. Que em Espanha é muito pouco conhecida. Esta exposição vai apresentar toda uma série de documentos, imagens, conceitos relacionados com a figura de Fernando Pessoa e vai, ao mesmo tempo, apresentar todo um contexto artístico que coincide com Pessoa nas revistas fundamentais do modernismo português. Portanto, um conjunto de obras bastante vasto, obtido graças à coprodução que estamos a fazer com a Fundação Calouste Gulbenkian, onde se encontra a história do modernismo em Portugal, vão ser apresentadas nomes fundamentais como o Almada Negreiros, como Amadeu Sousa Cardoso, como Santa Rita Pintor, como Eduardo Viana, vão estar presentes nesta exposição. Espozisaun ne'e sei loke husi loron 7 fulan Fevereiru to'o loron 7 fulan Maiu. Muzeu Liurai Feto Sofia mak muzeu ne'ebé hetan vizitante barak liu iha España no iha mundu tomak, no tuir estatístika iha tinan 2016, muzeu ne'e simu vizitantes hamutuk millaun 3 resin. Reseita iPhone iha segundu trimestrál tinan ne'e menus liu kompara ho fulan tolu kotuk. Previzaun reseita telemovel ho marka iPhone ba segundu trimestre iha klase merkadoria menus liu kompara ho reseita uluk. Tuir akordu Thomson Reuters hateten, empreza iPhone prevee reseita segundu trimestrál entre millaun 60 to'o millaun 62 dolar amerikanu. Enkuantu analista sira prevee reseita segundu trimestrál iha millaun 65,73 dolar amerikanu. Relatóriu husi reseita fiskál trimestrál dahuluk, empreza nian kona-ba análize dadus finanseiru FactSet hateten, konsege fa'an telemovel iPhone hamutuk unidade millaun 77,32, ne'ebé menus husi estimativa média ne'ebé analista husi millaun 80,3. Maski nune'e, folin ba telemovel iPhone husi dolar amerikanu 796, kontra espetativa dolar amerikanu 756. Chief Financial Officer iPhone, Luca Maestri hateten, presu iPhone sei aumenta relasiona ho telemovel iPhone foun ne'ebé sai daudauk. Transjéneru feto ida reprezenta Eskola Samba Académicos do Salgueiro iha Karnavál Brazíl. Tinan ne'e eskola samba barak maka la partisipa iha ensaiu jerál ba desfile karnavál iha sidade Rio de Janeiro, Brazíl, tanba la iha finansiamentu. Foi péssimo. Isso era o carnaval do povo, do verdadeiro povo, eram os ensaios técnicos aqui no Sambódromo. Infelizmente, isso foi cortado. Essa felicidade do povo foi cortada. Maski situasaun ne'e akontese, maibé populasaun sira kontente no hein atu partisipa iha desfile karnavál, festa ne'ebé sira konsidera festa povu nian. Tanba ne'e partisipasaun karnavál iha destake dahuluk ba bailarina transjéneru ida ho nia naran Camila, ne'ebé sei aprezenta eskola samba Académicos do Salgueiro. Então, acho que as pessoas têm que aproveitar o carnaval de rua para se divertir sem violência, sem se alterarem, com paz, assim, segregando qualquer tipo de pessoa, qualquer tipo de raça, qualquer tipo de turista, entendeu? Abraçar as pessoas, porque eu já Desfile karnavál hanesan kompetisaun sériu ida, no eskola samba sira hetan avaliasaun ba sira-nia koreografia, organizasaun, dansa no múzika. Iha tinan 2018, eskola samba hamutuk 12 maka sei partisipa iha karnavál refere. Artista ho banda múzika sira partisipa iha Karnavál Bolívia. Oruro tiene la dicha de contar más de 7000 músicos. Sidade Oruro iha múzika besik 7000, no nia banda besik 84. Ohin múzika Oruro besik 7000 ami aprezenta iha eventu ne'e. Espesialmente instrumentu husi bronze, maske iha altitude. De los bronces en altura. Bandas de Oruro están cotizadas a nivel. Ema hotu konsidera banda Oruro di'ak liu iha Bolívia. Ami iha banda múzika espesializada ba dansa hanesan La Morenada, La Diablada, Los Caporales no Los Tincos. Morenada, en La Diablada, en Los Caporales, Los Tincos. Hafoin España bandu rituál povu indíjena iha sékulu 17, eventu ne'e hetan akulturasaun ho relijiaun katólika no festeja to'o ohin loron. Sarani katólika sira fiar katak Nossa Senhora Socavón hanesan mós Nossa Senhora Candelaria, ne'ebé proteje sidade Oruro dezde kolonizasaun espanhol iha tinan 1606. Iha abertura ne'e, komunidade besik 130 partisipa hodi aprezenta dansa no fó omenajen ba Nossa Senhora Virgem Socavón. Ita kontinua ho notísia desportiva. Koreia Súl hala'o festa kultura iha sidade kosteira Koreia. Festa refere nu'udar prosesu abertura ba eventu olímpiku Pyeongchang tinan 2018. Abertura Jogu Olímpiku Invernu iha sidade Pyeongchang, Koreia do Sul, hahú ho festivál kultura iha sidade kosteira provínsia Gangwon-do. Iha serimónia ne'e komunidade sira aprezenta kultura Koreia do Sul husi grupu K-pop, ho fogu akrobátiku ne'ebé hatudu tradisaun populár povu Koreia do Sul. Governadór provínsia Gangneung hateten, aprezentasaun ne'e nu'udar asaun ida atu promove kultura ne'e. 이번 올림픽을 계기로 해서 올림픽의 성격 자체가 Ami aproveita oportunidade ne'e hodi halo avansa boot ba ospedajen iha Jogus Olímpikus ne'e. Kompetisaun atleta sira iha jogu ne'e sai vokál Olimpiade iha invernu ne'e. Maibé bele kombina atleta sira ho kultura no organiza kompetisaun desportu, no kombina kompetisaun desportu ho atividade kultura sira iha tempu hanesan. 이벤트로 변질될 것이다. 이렇게 말씀드릴 수가 있겠습니다. 그래서 Fatin turístika populár iha sidade Gangneung sei sai uma-na'in ba atleta internasionál hodi halo abertura ba jogu hókei, patinasaun no curling. Tuir informasaun husi komisaun organizadora, durante eventu ne'e sei hala'o espozisaun kultura hamutuk 400 hodi atrai vizitante no atleta sira. Ekipa hókei konjuntu entre Koreia do Sul no Koreia do Norte realiza jogu dahuluk kontra Suésia. Eventu ne'e hanesan momentu istóriku ba nasaun rua, maske mosu tensaun polítika iha Península Koreana. Maske mosu tensaun polítika iha Península Koreana tanba kestaun mísil no arma nukleár, ne'ebé dezenvolve husi Koreia do Norte. Maibé nasaun rua ne'e konsege forma ekipa konjuntu hodi halo preparasaun ba Jogus Olímpikus Invernu ne'ebé sei realiza iha fulan ne'e iha sidade Pyeongchang, Koreia do Sul. Ekipa reunifikasaun ne'ebé kompostu husi atleta Koreia do Norte na'in-haat, inklui na'in 18 husi Koreia do Sul, mai ho uniforme ne'ebé kompleta ho bandeira Koreia. Jogu preparasaun ne'e ekipa hoki Koreia lakon ho Suésia ho skor 1 a 3. Maibé, antes realiza jogu ba dahuluk, mosu asaun protestu husi populasaun Koreia do Sul kontra líder norte-koreanu Kim Jong-un, no iha panfletu ne'ebé hakerek katak Koreia ne'e ida de'it no la iha Koreia do Sul no Koreia do Norte. 스포츠의 재전인 올림픽을 평양 올림픽화 시키고 Ami mai iha ne'e hodi kondena governu Moon Jae-in ne'ebé halo mudansa iha Olimpiadade. Tuir loloos ne'e festivál desportivu iha Olimpiada Pyeongchang. Ami hanoin katak Koreia do Norte sei kompleta sira-nia dezenvolvimentu nukleár iha fulan Marsu. Tanba ne'e, ami mai iha ne'e hodi protesta kontra rejime Kim Jong-un ne'ebé uza oportunidade ne'e hodi dezenvolve arma. 경고 메시지를 주기 위해서 이곳에 Jogu ba dahuluk ne'e asiste husi adeptu hamutuk 3000, ne'ebé maioria lori bandeira Península Unifikada. Tuir planu, kada jogu hoki ne'ebé nasaun rua ne'e partisipa, sei koloka atleta Koreia do Norte na'in-tolu ba ekipa prinsipál. Atleta na'in 51 partisipa iha World Marathon Challenge ne'ebé halai iha fatin hitu, iha kontinente hitu, korrida ne'e hala'o durante loron hitu. Iha eventu ne'e, atleta ne'ebé kompostu husi mane 38 no feto 13, tenke halai kilómetru 294, durante loron hitu nia laran iha kontinente hitu. Atleta sira hahú halai iha sidade Novu Antártika, sidade Cabo Áfrika Sul, sidade Dubai, Emiradu Árabes Unidu, sidade Lisboa, Portugal, sidade Cartagena, Kolómbia, no ikus iha sidade Miami, Estadus Unidus Amérika. Gary Thornton, husi Irlándia, sai vensedór iha eventu ne'e, ba kategoria mane ho nia tempu médiu oras 3, minutu 12. No iha kategoria feto, atleta Becca Pizzi, husi Estadus Unidus Amérika. So I backed off the pace a little bit, felt great, two down. Just, like, so good to be over. It was way tougher than I thought. It was brilliant. Ha'u kontente tebes, tanba bele liu iha prova ne'e. Maske difisil, maibé ha'u gosta tebes. Etapa oioin no la iha ida maka hanesan. Korrida ne'e mós hanesan koko ita-nia mentál, tanba ita tenke hakat estájiu diferente iha korrida sira. Becca Pizzi manán maratona ne'e ba dala rua ona, primeiru iha tinan 2016, no foin daudauk iha tinan 2018, ho nia tempu médiu ba maratona oras 4 minutu 4. It means the world to me to win. I worked so hard. Ne'e signifikadu boot ida ba ha'u bainhira ha'u manán. Tanba ha'u servisu maka'as. Ha'u hanoin de'it ba ha'u-nia oan feto atu nune'e konsege manán korrida sira-ne'e. Tanba ha'u imajina de'it katak ha'u-nia oan feto hein hela ha'u. Iha meta atu bele fó forsa mai ha'u. No manán prémiu boot ida ba ha'u-nia moris tomak. Think of what's, like, focused. She's gonna be there at the finish line for you. And work really hard and it will be worth it. You'll have this for the rest of Eventu ne'e hahú ba dahuluk iha tinan 2015, no partisipante sira tenke selu osan dolar 44, hodi bele partisipa iha World Marathon Challenge. Ema atus resin partisipa iha desportu Underwear Race iha Sérvia. Populasaun iha sidade Belgrado, kapitál Sérvia, partisipa iha desportu Underwear Race invernu ba daruak. Komisaun organizadora ba desportu ne'e la halo regra ruma, maibé fó liberdade ba partisipante sira atu labele ta'uk ho malirin. Ovo je sjajna trka, danas je pobedio svako ko je izašao. Ne'e hanesan desportu brillante ida. Ema hotu sai ba halai taru, ho temperatura grau 4 to'o 5 iha époka neve. Maibé la'o ho di'ak. Smo sneg, ali i ovo je dobro. Kondisaun klimátika ho anin ne'ebé di'ak kompara ho kondisaun klimátika iha tinan kotuk, halo partisipante sira kompete halai liuhusi neve nia leten. Ceo koncept događaja je u stvari da učinimo jedan dan. Konseitu husi eventu ne'e ho objetivu atu fó livre ba feto no mane sira iha Belgrado. Tan tempu agora, ita sei taka an ho ta'uk. Ita sente malirin no ohin sai ksolok ba moris, no ksolok ba movimentasaun. Jedna radost pokreta danas pobedila. Partisipante Ivan Dalasic ne'ebé manán kompetisaun ne'e simu prémiu xokolate manas kopu ida no prémiu kuekas espesiál entrega ba partisipante idozu ida. Unidu Emiradu Árabe lansa desportu Jabala ho liña elétriku boot liu iha mundu. Governu Unidu Emiradu Árabe espera katak desportu Jabala ho liña elétrika ne'e sei atrai atleta sira iha mundu tomak atu partisipa nia abertura. No mós bele observa diretamente paizajen sira iha Arábia Saudita ho velosidade kilómetru 150 kada oras, ne'ebé lokaliza iha foho aas liu iha nasaun ne'e. Now that I'm here, I can actually all see the way down there. Ha'u entuziazmu tebes atu iha ne'e no ha'u tenta hein katak iha ha'u-nia espetativa desfile bele sai divertidu. It looks like a lot of fun. Autoridade Turizmu hateten liña desportu sira hamutuk 28 hetan sertifikasaun husi Guinness World Records nu'udar área desportu Jabala ne'ebé boot liu iha mundu. We were here to verify the longest zip wire. The minimum to achieve this record. Ohin ami iha ne'e atu verifika fatin desportu ne'e. Atu to'o rekorde ne'e tenke iha distánsia 200.000. Ohin autoridade Ras Al Khaimah no Torre Verde konsege atinje mundiál ba desportu ne'e. Ha'u bele dehan desportu Jabala hanesan desportu ne'ebé naruk liu iha mundu. Is the longest zip wire in the world. Rekorde foun ba Emiradu Árabe ne'e sei adisiona iha prestasaun ba konkista mundiál ne'ebé lokaliza iha foho aas liu iha mundu. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.